Handphonenya teh? Ya ini kalau misalnya susah ngecas, palingnya bisa ngecas selama semalaman cuma keisi beberapa persen aja. Kayaknya mah konektornya yang rusak. Oke, siap. Gitu. Udah itu aja ya. Iya, Langsung aja kita kerjain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Tri Erhan Servis Aman. Apa kabar bosku semua? Semoga selalu dalam keadaan baik-baik saja. Amin. Oke, di video kali ini masih tetap dengan tutorialnya bosku. Dan tutorial kali ini adalah cara ganti konektor cas Oppo A37F nih. Kalau yang kemarin itu diganti sama fleksibelnya satu set, dan kebetulan ini yang mau diservis portnya aja bosku, jadi nggak sama fleksibelnya. Dan kenapa penyebabnya barusan di video awal lihat kan, jadi gini bosku, di cas tuh dia nggak mau respon kalau sekarang, tapi kalau kemarin katanya kadang isi kadang enggak, sekalinya ngisi lama. Nah, dan sekarang mah udah sama sekali tidak mau ngisi. Oke, biar jangan lihat-lihat ini nih, foto ini nih ya. Oke, biar gak lama-lama langsung aja kita bongkar kuy. Matiin dulu bosku SIM tray-nya. Lanjut kita bongkar seperti biasa pakai kuku bosku. Buka badannya. Yeah. Nah, yang kemarin diganti seset bosku ya, hampir mirip-mirip nih. Nah, sekarang nggak diset, ini yang mau diservis nih tanpa diganti bosku ya. Kita lihat, buka dulu ininya, buka ini bosku. Nah, satu bosku. Nah, ini yang akan kita ganti. Berarti harus diganti bosku. Kita coba buka ini. Coba kita ganti.
Oke bosku, kita coba. Kita coba, bismillahirrahmanirrahim. Semoga ini berhasil bosku. Alhamdulillah akhirnya berhasil bosku. Alhamdulillah ngisi bosku ya. Lanjut kita rapikan lagi. Aduh, durasinya udah lama banget. Siap. Lanjut, kita langsung rapiin aja bosku. Ini udah kelamaan nih durasinya, karena beberapa kali ini nggak berhasil. Soalnya ini antenanya jangan sampai nggak kepasang bosku, nah itu inti banget. Nah, pasang bezelnya bosku, bezelnya dipasang. Pasang bosku, seperti sini. Oke, lanjut ini bosku. Oke, cepat-cepat, ini udah terlalu lama durasinya, langsung masukin ininya. Oke bosku, alhamdulillah tutorial cara ganti konek pocas, itu hanya pocasnya aja bosku ya, plug-innya aja. Oppo A37R berhasil selesai dan berhasil bosku. Untuk bosku semua, terima kasih yang telah menonton menyimak sampai selesai, semoga bermanfaat. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.